Sirène en terre ferme. Sur les rives de Manoka, une sirène noire venue des profondeurs du Wouri a choisi de renoncer à la mer. Son corps, autrefois luisant de reflets aquatiques, s'adapte peu à peu à la vie terrestre parmi les pêcheurs et les enfants qui courent sur les plages de sable. Elle observe, en silence, les femmes tressant leurs cheveux au soleil et les hommes qui chantent en réparant les filets, cherchant sa place dans ce monde solidement arrimé à la terre. Chaque matin, elle se souvient des princesses de Malimba et des sirènes de Djebbaleh qui, comme elle autrefois, se peignent en courtisanes sur les grandes pierres du fleuve. Mais son cœur s'est offert sans retour à la vie humaine, au jeune pêcheur épalais de Manoka, dont les yeux brillent comme des lucioles dans le crépuscule d'une boa, au sourire éclatant, à la peau luisante de sauce noire. Elle se rappelle la douceur de ses lèvres, la joie qu'elle éprouvait à goûter la rosée de ses baisers, dont elle ne peut plus s'en passer. Pourtant, le tumulte de la ville et ses musiques obscènes tentent d'étouffer le chant ancestral du Makossa, chanté par la belle voix des palais qui avait séduit ses oreilles. Dans la nuit, seuls les tambours des chantres de l'Abélé la maintiennent debout, éveillée, dans le cercle des veillées funèbres. Leur rythme résonne dans sa mémoire, lui rappelant qu'elle est toujours fille du fleuve, même loin de l'eau. Elle sait bien qu'elle a perdu sa vie de sirène, aujourd'hui parmi les précieuses gardiennes des secrets culinaires, Sawa, transmis dans les cases rondes par ses belles-mères. Mais elle n'a pas perdu l'espoir. Comme les oiseaux migrateurs qui reviennent après la mauvaise saison, elle espère revoir son ancien monde, persuadée que ses racines et les chants du fleuve finiront par la ramener à elle-même. Mais le choix de vivre dans la peau d'une femme était une décision bien mûrie mais pourtant irréversible. N'oublie pas de liker. Merci.